आकाशवाणी इम्फाल निंगथौखोंगजम सुनी न पाउ पाजरे अहानबद मरुइबा पाउ तरानीथोई सुबा मणिपुर विधान सभा मिखलगी अहानब तांककी भोट हौजिक हाकी ममांग अयुक पुंग 3 थादनबा हौख्रे नुंगथिल पुंग 4 फाउबा भोट थादनगनी विधान सभा केंद्र 95 दा भोटर लाख तरानीथोई लिसिंग 15 चनिपान 13 ना मिरेप चाम 63 गी मराइबक लेपकनी अमसोंग रशियाना वारी साननबा हाइरकपदु यादबदगी यूक्रेन की मथक्ता हेन कन्बा मिलिट्री ऑपरेशन चथरगनी हाइरे लेबाग असिदा कोविड-19 की अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन संदोरगलिब असिगी येंगलगा अइखोई पुमनमगना सेक्शन मिनसी सही 15 दगी 19 फाउबगी मनुंगदा लेबा अंगांगसिंग यावना वैक्सीन कापा यारबा मियोइसिंगना अथुबा मतमदा वैक्सीन की डोज सुना कापथोकपियो अमसुंग अतोपा मियोइसिंगबु वैक्सीन कापदा मतेंग पांगबियो लाइचदस्तगी ngaktoknaba फेस मास्क उपियो फुट 3 की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियो माइमिट सेंग ताथोकपियो खुदसा सेंगना हंबियो कोविड-19 गा मरी लेनबा ई पाउसिंगी दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 011-2397-8046 अमसुंग 1075 ता अदुगा मणिपुर के हेल्पलाइन नंबर 0385241166 अमसुंग 180034538118 ता फोन तौबियो हौजिक मपुंगोइबा पाउ तरानीथोई सुबा मणिपुर विधान सभा मिखलगी अहानबा तांककी भोट हौजिक हाकी ममांग अयुक पुंग 3 तगी थादनबा हौख्रे नुंगथिल पुंग 4 फाउबा भोट थादनगनी अयुक अंगनबदगी हौना वोटरसिंग थोंगनरक्तुना पोलिंग स्टेशन मनाक्ता सारिबा मखोई मखोईगी मिरेपसिंगी पोलिंग कैम्पसिंगदा पुंदुना भोट थादनबगी मतम गायदुना लेनखी अयुक पुंग 3 हेक ताबदगी भोट थादनबगी दमक परेंग लेपनखी इम्फाल वेस्ट जिल्लादा भोट थादनरिबा असिगी मतंगदा अखोईगी पौमीदगी पाउ लौजगे द्विजमनी हौजिक करम मफमदा लेरिबगे सुनी अइना हौजिक लेजरिबा मफम असी इम्फाल वेस्ट की सिंगजमी विधानसभा केंद्र के मनुंग चन्ना लेबा 13/24 13/25 वाइकोम लेकाई प्राइमरी स्कूल दा हांगबा पोलिंग स्टेशन असिदनी भोट थादबा अयुक पुंग 3 चपचाना हौखी भोट थादबा थोलकबा भोटर खुदिंगमक निंगथीना सोशल डिस्टेंसिंग nga anduna भोट थादनबा अखोइन उबा फंगी भोटर सिंग सोशल डिस्टेंसिंग nga anaba honabada anganwadi worker amasung asa sing yamna phajana polling personnel singi mateng pangbasu अखोइन उबा फंगी हौजिमकी ओइना नुपा भोटर नुपी भोटर मसिंगदगी खरे हेना थोलकबोई अदुगा खरे थेंगथरगदी नुपी भोटर सिंगसु मसिंग हेना थोलक्तुना भोट थादगनी हाइबगी थाजबलै हौजिक फाबगी ओइना नतबा थोदोक थोबगी पाउ लेते यामना शांति ओइना भोट थादनरी सुनी थागजरी दिजमनी चुराचांदपुर जिला की पोलिंग स्टेशन सिंगदा कोइना चतुना पाउ लौरिबा अखोईगी पाउमीदगी अमुक तामिनसी फ्रांसिस हौजिक भोट थादनबा हौबगी मतंगदा खरा हाइबियो आई हुजिक 58 चुराचांदपुर एसी की मनुंगदा पोलिंग स्टेशन पार्ट 57 दले भोट थादबगी दमक मयाम लेपखे नुपा हेन नुपी यामे यामना शांति ओरे हुजिक फाउबदा पामदबा थौदो थोकपा लेते थागजरी फ्रांसिस ngasi bot thadanariba anba tangkak asida nopi voter lakh 3,13,948 amasung nupa voter lakh 5,63,9 yauna voter lakh 13,13 chanipan 13 na mirep sam 63 gi maraibak lepkadauri BJP na ngasi mikhal pangthokleba Vidhan Sabha kendra 19 makta mirep thadokli Congress na kendra 19 da JDU na kendra 19 da NPP na kendra 13 da RPI A na kendra 9 da mirep thadokli तांकगसिदा मिरेप ओइरबसिंगी मनुंगदा मुख्यमंत्री नोंगथोमम बीरेन सिंह मणिपुर विधानसभा की अध्यक्ष युमनाम खेमचान उप मुख्यमंत्री युमनाम जॉय कुमार वर्क्स मंत्री थोंगाम विश्वजीत मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की प्रेसिडेंट नामाइराकपम लोकेन हानगी मंत्री सिंह करामश्याम एल जयंत कुमार मेमसा किपगेन AK मीराबाई Y इराबोट हानगी DGP LM खौटेन चिंगबा यावरी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फालदगिनी रशियाना बेलारस वारी सानसी हाइरकबा अदु यूक्रेन यादबदगी रशियाना यूक्रेन की मथक्ता चथरिबा मिलिट्री ऑपरेशन हेन कंसिनबा फिरेप लौख्रे हाना लंदारंबगी चांगदगी हेनगन यूक्रेन की मरोइबा मफम अयामबदा अकनबा मोंगदा लंदारगनी हाइना रशियाना लाउथोख्रे
ꯃꯔꯒꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯕ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯄꯣꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡꯗ ꯚꯥꯔꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯔꯣꯃꯥꯅꯤꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯪꯒꯦꯔꯤꯗꯒꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯁꯚꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯦꯁ ꯖयशंकर ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯍꯔꯁवर्धन श्रृंगला ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯗꯣꯁ ꯀꯣꯇꯤ 163 ꯂꯥख 94 ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯛꯁꯦꯜ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯥꯂꯌꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 14ꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10,000 ꯔꯣꯝ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19 ꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯆꯥꯗ 39.54 ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10,000 ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯀꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯀꯦꯁ 1,11,963 ꯂꯩꯔꯤ ngasi phongba pause singi maroiba pausingi damak hauzik ngangom kiran leire kiran Thagachari Suni Taranthoi Shuba Manipur Bidhan Sabha Mikhal ge ngasi ahanba tangka ki bot thadanaba ga mari lenaba pausing amasung JDU gi mirap Rojit Nongmin kapluma gi pausina ngasi phongba pause amagi maroiba pau aina phongnaba uri Sana laibakta Manipur gi ahanba tangka ki mikhal pangtongnaba sem sabu loikre apunu voter laktara nithoi henbana ngasi mirap sam humputra humdoi gi laibak lep ko duri haba pauna ahan headline tawri Telephone tausilaga bot khombagi wafam kupna yangsilagani Rojit punongmina kaplomagi thaudok thijili haiba Chief Electoral Officer gi wafamna pausi asigani sub headline tawri Sangai Express Manipuri da ngasi mirap sam humputra humdoi gi marai baglep lagani haiba pau amasung pung kunmari da positive oibagi sangsa dani 0.9 oiki haiba pausingna headline pausing oina phongli Sangai Express English dana bot thadana bagi damak ID card tarani thoi piri haiba pauna ahan headline tawri JDU gi candidate kaplam le haba pauna pauchi asigani sub headline tawri huyalan pauda ngasi voter lak tarani thoi lesing mapan samri kunthra mapan na candidate sam humputra humdogi marai buk lep lagani hai na banner headline tawri Imphal Free Press ta Khetrigaon gi JDU gi candidate Rojit Nomina kaplam le chief minister na mara leba sing lemna tharoi haina phongdokyo pauna an headline tawri Ishal Express ta Khetrigaon kendra gi JDU gi miref W Rojit Nomina Kapsinduna Hanana Honorable Androgi Yum Tareta Nomi Kapsilamle Mi Ama Sokpadagi like a necre have a pauna and headline Tori. Manipurdagi Mahiroi Yankai Ukraine the Panduna Lady India Masa Sani Yankai Puba Air India flight Delhi Airport to Tungla Kre have a pau Amashu Pausia Sigi and Belamai the Pong. Naharol gi thaudangda first phase ki oina kendra kunthra nipangi maraibak ngasi leplagani mirap sam humputra humdoina mikhal lamba thengnagaduri haiba CEO gi pauna an headline tori JDU gi mirap bullet nomina kaplumle CM ni yangsin kre akan momong kandem tawkre haiba pauna pausi asigani sub headline tori irai bakta Khetrigaon kendra da JDU gi mirap nomina kaplumle andro kendra gi yum teret kapsil lambada mi ama sokle haiba pauna an headline tori Manipur Melda ngasi ahanba tangka ki bot thadanaba numit ni haina an headline tori Congress Milep Salam Joy tanthokre haba pau amasu pauchi asigani sub headline tori People's Chronicle da ahanba tangka ki mikhal ngasini mirap sam humputra humdoina lamba taunari haba pauna an headline tori Pono phamda Assembly election lisingani kunithoi gi ahanba phase ki oina ngasi ayuk pung 3 tagi nungthil pung 3 pau bot thadanaragani haba pauna an headline tori Manipurda mukto oikidriba mawong amada mirap amana atopagi mirapta sawatkre haiba pauna pausi asigi anisu headline tawri Morning Bell da Mikhal pangtukadaba numit kharani da ngairaba matamda JDU gi candidate bullet nomina kaplum ne haiba pauna han headline tawri Ganfu Melda ngasi Manipurda hanba tangka ki bot thadanaragani haiba pawmasung Tamenglong Clean Election Campaign Committee ni sinduna Tamenglong jila da Credible Election and Gender Equality haiba hiram da miyamu bhab tanbagi thorum pangtukibagi pawsingna marwe paw ina phongli Tamenglong Times ta ngasi hanba tangka ki Mikhal pangtukibagi pawmasung Field Outreach Bureau Tamenglong Unit in a sub campaign gi makada miyamu bhab tanbagi thorum pangtukibagi pawsingna marwe paw ina phongli Masona tharda Gangpi Molda motor bomb pokhaiba sokpadagi Rajmati City da like narakpa chahi tarani pan surami amasu sikraiba pauna marwe paw ina phongli Nation 12 to da tarani thu show Manipur Bidhan Sabha Mikhal gyan ba phase ki vote ngasi pangtok lagani Surchanpur amasung Pherzol da polling station sahum yankani pan da vote thadanari haba pauna chingba phongli suni Thagachari Kiran loishilakpada COVID-19 dagi ngakthongnaba vaccine kapthokpa face mask uppa futaruk labna laleba khutsa amadi mai mit taru tanana thamba haiba azamba thawongsinga singangna chatpinab amukhana ningsingjari aroibeda maroiba paw amuk tarani thoi suba Manipur Bidhan Sabha Mikhal gi anba tangka ki vote hauzik nga ki mamang ayuk pung 3 tagi thadanaba hokre nungthil pung 3 fawo vote thadanagani
Bidhan Sabha Kendra Kuntra Nipan the Botter Lak Trani to Lising Taramanga, Sanipan Taramarina Mirep Sam Putra Humdoigi, Maribak Lepkani, Amasung. Russia na wari sanana ba harak padu yada badagi Ukraine gi matakta he na kanma military operation ta taragani haidi Paulo Zire.